Oh, bebek. Lah. Lah, lah. Sip, sip. Lah, jalan, eh. Ayo, Pak, Ibu. Iyo. Santai dah. Iyo dah. Sebentar. Iyo dah. Lagi jalan, lagi jalan, lagi jalan. Lah, lah. Lah samo, no? Samo, ndak? Oh, iyo. Oh, iyo, tadi, tadi, tadi. Lagi jalan, lagi jalan. Hello, Tenela. Hello, Tenela. Mana tripod, Mas? Tripod patah. Oh, bako-bako. Goyang, ah. Goyang, ya. Lah, dong. Posan se lo. Pos. Awak minta musik. Iyo, kan minta pos. Anu nak posan lah. Pandi. Mas, Azam tadi mana? Azam tadi mana? Atas. Oh. Yalah. Eh, itu ya. Kawan jangan nak ketik kata. Iyo, Pak. Hah? Pak kan? Nah. Aman. Tengok Aisyah cik lu. Jalan ka sinan. Jalan. Oh, iya. Ya, ibu badiak betul ni. Ya, awak ka lamo, malam kalua. Iyo. Banyak ambil, ah. Masuk YouTube kami nak. Hah? Kalau TV siaran tu pulang ke rumah. Oh, TV Batako. Sino. Ayo, yo. Nampak iko lah.